Tolla gorí niyol juwan, ó Cunaliyar kan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 25 tarík Julai 2026, cónibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Borma Arkanot ar duniyai bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, Arkanot asé de zalem Nazi Mog bagiye Arkanot Mongdu Businongot kessú Rohingya ókkol asé de hítarare lagatar noiya noiya ilzam di diyare gireftar gorát asé ar zulum gorát asé. Goto hoddin age Businongot ziyólottu zin military council hókumotor fouji ókkol, pulic fiyada ókkol daiyare Bangladec aiccé ar kessú Mog bagir hátot dóra foijjé. Hítarare Rohingyaye modot goijjé buli hoi Mongdur uttore Ferampur rastattú áñçi zaibar cómot de ziba 33 bosóijja Mujibur Rahman bin Ismail ibare e zalem Nazi Mog bagir 10 zon foijjonto fouj ókkol aiyare gireftar goijjé. Goto 22 taríkor din dinor 3:30 baze de tunor mazé. Ehón híbare ilzam diyé de farar maincé MDN ot diyé de report mutabek goto 21 taríkor din manúic ibare gireftar goijjé de zin Bangladecor mazé military council hókumotor fouj ókkol daiye goi híinore modot goijjé hén hoiyare. Yíanolla farar manúic ókkole beggúlone gabá dedde manúic iba manúic fargara de gaiththa ar endilla ham goré de manúic no, iba farar mazé uggúa am manúic zibaye honó hóraf hamot ar honó endilla hamor mazé iba honó baza nái. Ar zin tin zon fouji ókkol Bangladecot daiye goi hítara gelem loi doriyar mazé zam maijjé, hañsuri zargói de thaimor mazé Bangladecor BGB ye ítarare gireftar goijjé de. Yar baade aró 22 taríkor din honó zailla Mog bagiye doriyar mazé lamitiyo no de. Ar ehón hédin loti Mog bagiye bordarot pabonti bec donor zoriya cisbis ehón beca beci mongo óigiyoi. Takriban 1 kezi morisor dam 42,000 thiañ óigiyoi goi, ar 1 kezi fanor dam 15,000 thiañ, ar 1 kezi masor dam takriban 3,000 thiañ óigiyoi goi. Yíanolla buli ar ehón kessú manúic ókkol asé de hítara beca beci duk fadde yíano MDN or report zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, military council hókumote Tondu elakar mazé goto hailla 24 taríkor din duijja uggúa baze de tunor mazé arekbar bari bumbari goijjé. Aró Mog bagir media report mutabek ekku fúañti hoyek zagar mazé hamla ókkol goijjé. Baáz zagar mazé pablik ókkol moijjé, baáz zagar mazé Mog bagir men adda ókkolor mazéyo bumbari goijjé. Endilla 23 taríkor dino Tondu elakar mazé bari bumbari gorónor zoriya takriban 11 zon foijjonto decóitta pablik ókkol duk faiyé, zohóm óiye. Yar baade Mozahabi Pungri Kiyang ókkol aró Mogor oinno oinno torikar gór ókkol iíno beca beci nuksan óiye hén hoiyó leikké de asé. Aró 20 taríkor dino Kiyokto adde Mamfrar mazé takriban 10 foijjonto bari bumbari goijjé. Aró ehón Mog bagir media ókkole ilzam lagadde faní bam uçiyare manúic ókkol fanír mazé bácer duk far héndilla thaimor mazé farattú manúic ókkol dhoóñr dhoóñr gór ókkol Pungri Kiyang ókkol iínor mazé zaiyare tákedde héçe héçe sai saiyare bumbari gorér zendilla 17 taríkor mazéyo beca beci manúic ókkol decóitta moijjé hén hoi ilzam ókkol lagar. Hákikotor mazé zalem Nazi Mog bagir media ókkole zin Mog bagi ókkol more iín pablik decóitta buli hoiyare hámica endilla jútha misa hóbor ókkol loi duniyaire zana de. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón e zalem Nazi Mog bagiye hás goriyare Mongdu Busidong, Rasidong ar Cokto Mamfara Arkanor mazé beca beci zur dedde Arkanot dóri dóri nojuwan ókkolore Mog bagit golaibálla buliyare. Ehón endilla hálot óigiyoi goi de biyaraimmaye no sar ar komzur bodda umor loi cóñço endillaye no sar, dóri dóriyare Mog bagit golar aró endilla ottú sokto goriyare order di raikké de hámaha fottí góttu fottí farattú manúic ókkol Mog bagit golibálla buliyare zorurot asé hén hoi beca beci zur der. Héçe bútore hás gorí ziínottú gaar mazé biyaram ocúk asé de héndilla hospitalor report foijjon daháile no maner, héndilla foijjonto lizar goi. Ehón e hálotot fori giyé de hás goriyare héçe Mogo. Aró ek ek thonor alok alok torika loiyare bottí goredde. Héçe bútore Polowa, Membiya, Mrau, endilla aró oinno oinno thon ókkolor mazé bicí bicí zur der. Ar Mog bagit góliyaré bicí manúic ókkol mori giyé goi de héndilla yó elakat fara ókkolor mazé hóbor ókkol asé. Yíanottú yó dhorar, yárbaade lagatar morató asé, ar biyaramó bicí bicí ódde asé. Yárbaade 2 bosórolla hoiyaré dhet diyaré gola, kessúttu 2 bosór furai giyói de baade yó ítararé aitó noder, ar kessú aái zagói baade ar motto ódode ítararé dhaker. Ar héçe Musolman Ruáingga ókkoló asé, ar Mog ókkoló asé. Ehón endilla hálot gorér bóli yó elakar local report zana giyé. Yárbaade bidecór arekkán bodda hóbor, hóbor yían óilde goto 1 mac age Indiyar student ókkolé uggúa tehrik cúru goijjíl, zibá Cockroach Janta Party, matlab Gen Z student ókkolé. Íba goijjé de e bosór zibá uzirot taalim, education minister asé, íte zani funiyaré hodún student fuaindór rezeloré gaib gorí félaiyé. Éçe takriban 22 zon foijjonto student ókkol hódkucí gorí mori giyé goi. Yían loi zin student ókkol guccá gorí, hás gorí Jontor Montor parkor mazé lamba thaim loi foijjonto hórtal goijjé, héçe kessú kessú yó búk hórtal ó goijjé. Yíanor zoriya goto hoddin lóti óiye de bicí bodda hálot bigiri zaigói baade Indiyar Modi hókumote ehón zibá education minister Dharmendra Pradhan asé, íte aijja istifa di félaiyé. Modi hókumote yían elan goijjé, ar Modi morkozi hókumotor torfóttu yían elan goijjé. Aijja hoeddin lóti óiye de duniyar international media mazé ar zin student ókkol asé, hítara bicí unique cis loiliyaré hórtal ibáre jari raikkíl. Ar hás goríyaré zibá Dilli fulic ókkol asé, ítara yó rukíbolla kucíc goijjíl, mogor kabur baáre zargói de híanoré hoi fari baade oinno decór dóilla óibo bóliyaré dhañ gorí Modiye kontrol gorí félaiyé. Ar student ókkolor dhimánor bútore aró bicí dóilla dhimán ókkol asé. Ar hás gorí ebarot Modi hókumotoré foóila bar eto boro thokkor diyé Gen Z student youth ókkolé. Ehón duniya bóror mazé Indian student Gen Z ókkolé endilla popularity hásil goijjé, zibá tará hórtal movement goijjé, íbar mazé endilla hodún unique cis ókkol goijjé, zin maincé saái baade beggúnottú dilor mazé kúci aiyé, héndilla hálot héçe bútore Dilli fulice rukíbolla kucíc goijjé de, ges maijjé de, ges loiyaré gaa dúiye, yárbaade zaiyaré aró oinno torikar ges ókkol núanone en hoi fusallor, yárbaade ítararé rukíbolla rastar mazé bolok goijjé de gira híin loiyaré dáiye goi. Yárbaade fulicor dháke zaiyaré aijja no maribá néki en hoi student ókkolé fusallo. Ar ehón social mediar Gen Z iíne endilla behétor torika zane de, zendilla duniyaré foijjonto motivate goijjé, hás gorí ducmon ókkolor foijjonto. Ar ítarar awazor fúañti Indiyar celebrity ókkol, yárbaade opposition party ar siyasi party iín bicí hímayot ókkol faiyé, ar lagatar hítararé donate goijjé hána fina loiyaré, special delivery boy ókkolé boro boro restaurant ókkolottu. Ar cúrur mazé Cockroach Janta Party íba mozak mozakor mazé onlineor mazé bonnil de, zeçé Instagramor mazé. Ehón íba amolot aái baade ze guccá loiyaré laimmé, yíanoré kamiyab goijjé, ar héçe bútore bicí modot goijjé de Gen Z re. Indiyar uggúa mochahur scientist Sonam Wangchuk, íbaye modot goijjé, lagatar 22 din foijjonto búk hórtalor mazé boiccé, yárbaade íbaré gireftar gorí hospital golai dil. Goto hailla íbaye búk hórtal cúri di félaiyé. Aijja hítarar dhimán accíl de, zibá education minister ítare resign donon, íte yó aijja resign di félaiyé. Iín hodún yíanolla hoó foredde hás goríyaré Ruáingar somajor mazé yó bicí bicí youth student ar Gen Z ókkol asé, hás gorí Bangladecór muhajiri Rohingya kemor mazé majority hísafe. Ehón nizor hókolla, nizor azadilla bóliyaré hámaha kessú no kessú hórkot gorá foré, duniyaye kobul goré de héndilla. Héçe bútore hás gorí Ruáingar youth nojuwan ókkolottu endilla ekkán platform nái, ziyánor mazé nizor dhimánoré, nizor hákikotoré boyan gorí no faré. Hétolla Ruáingga koumor bútore hondilla talented youth nojuwan ókkol ar ziyán de híyan gorí fare de héndilla híra mutti johár ókkol asé, mogor honikka honikkoré no siné. Hoduggún híro ókkol nizor koumor bútore asé de híyan kiyólla duniyar mazé endilla ekkán rasta mouka faa foré nizor zuban estemal goríbolla. Zuban estemal goródde óile zubanottú duniyaye hoi fare de, maincé zani fare de hondilla dhoóñr híra mutti ibá. Ibá zodi aré koumolla honó zagar mazé estemal goillé bari bodda behétor faida óibo en hoi zin zubanor mazé leheja, talented alfaz ókkol iín cupi táke, endilla gumnam ói táke, ziyánolla bóliyaré pehecan sinno gorí nofare, yíanolla cupi andáror mazé tái zagói, kimoti cis bekar ói zagói. Zendilla Indian Gen Z youthor bútore ziyottót ítara programor mazé alok alok torika loi hotábattára ókkol hoiyé, har hondilla talent, kúbi ar leheja iín sai baade endilla uggúa tarálla movement óiye de, hodún beci beci kamiyabit foóñiccé goi, ar hodún kamiyabit foóñsibólla bóliyaré endilla halotor mazé asé. Kiyólla ítarar awazoré, ítarar lehejaré duniyaiye ar Indiyar maincé fúni baade yíanottú mutaser óiye, yárbaade héçe afosor mazé beggúlun ek dórmo boniyaré insaniyotoré muúntu rakí Hindu, Muslim, Sik, Isayi iín afosor mazé ittifakor sáñte movement ibáre anjam diyé. Hás goríyaré ehónor generation Gen Z ókkol endilla de hon ham honnót hon torika loi gorá foré de híin beci behétor zane. Ehón internetor dour, social mediar dour, hétolla iínor mazé dhigiri, dhaktor, mastor, alem ulama, PhD iínor zorurot no, sirif talentor, zubanor lehejar zorurot de. Hétolla hás gorí duniya bórot asé de ar Bangladecót asé de Rohingyar youth nojuwan ókkol, tuáñra iínoré study goró, endilla ekkán road map faiba. Ar en ekkán torika faiba ziyánor zoriya nizor hók azadi hásil goittó beci asan óibo. Ehón lottí toiyari goró, muúntu mouka asé, fúnoiya buzíya bái benain beggúnoré. Assalamu alaikum.